Iya selamat betemu baru, selamat nemuai baru, selamat datai baru ba ruai channel Panggau Libau au. Nyadi kita tadi udah datai ba ruai ditu nadai kebuah ka aku enda nyambut enda nunga kita nih. Aku deka nusi ke kitai pekenang ke senentang bekaul enggau Batang Mandai nitih Ko jaku kitai Iban nya. Sebut ke Batang Mandai udah tentu kita nya tadi suah amai ninga neh ba jerita Iban, ba pengingat tuai, sekali ke nya ba ensera, sekali ke nya ba pengap au. Tang mayuh kita nemu jerita tauka mayuh kita nemu reti Batang Mandai tauka Batang Ndar iya. Nya. Sida ke tuai mes tentu nya udah lama tentu nya udah mayuh nemu bah kati kita ke bala nembiak ke ninga ke aku bejaku diatu deh nemu kita. Nya malai meh tadi aku tu tadi narit ngirit kita ke biak nya kena nemu awak kita nemu ila au. Nyadi Batang Mandai tu nitih ke pengarap bansa kitai Iban deh udah kitai parai semengat kitai pulai ke menua siti ke dikumbai kitai Sebayan. Nya, nya eta diau. Tang taja pia, semengat sida ti nyadi manang enda pulai ke sebayan kin nya enda sama enggau kitai ke mensia biasa tu au. Lebuh bala sida manang tu tadi udah mati deh sida tadi semengat sida iya kin pulai ngagai tuchung Bukit Rabong au enda pulai ke sebayan. Bukit Rabong tu tumbuh di tebing Batang Ketugau. Tunga ngagai parti Batang Kepuas Indonesia din. Nyadi bukit tu tinggi sereta renjan ke orang. Bukit tu mega ulih dipeda ari menua pegai tunga ngagai Seri Aman nyentuk ke diatu laban bukit tu tumbuh ba garis antara menua Sarawak enggau menua Kalimantan. Nya. Ni kita orang Seri Aman bisi ninga ka aku kita wai. Kati ke bisi kita bisi tepeda ke bukit pemadu tinggi ari menua kita nya, nya ke endur semengat bala manang-manang kitai tu ti mati pulai kia deh. Bukit Rabung tu meh endur ini inda Rabung menua. Ini ini Rabung ari diasuh Sengalang Burung Mangun Menjaya nyadi manang. Bukit tu mega. Enti kita ka nemu deh alai enggau seduai chala naban ka anak seduai rari laban enggai ke mati laban baya. Pia ke tadi nitih ke dipadah kumang seduai tadi au dipadah ke kumang enggau lulong ngagai enggau tadi au. Udah nya tadi menua ke dikumbai sebayan tu iya nya Di Batang Mandai din mati tauka mandai jenuh. Endur menua mandai mati tu kenu ku jerita tuai iya nya ba din iya ba entigis antara menua Batang Kalis enggau Batang Mandai. Sungai kedua iti tu sama bela mati ari Batang Kepuas ba menua Kalimantan Barat din ba Indonesia Borneo tu. Ingat ke nyau. Udah nya tadi, batang mandai ke ulih peda kitai mensia tu dikumbai mandai idup. Iya nya batang mandai iya ti kebendar iya. Agi kelia kenu ku jerita duai, kukuk manuk, ruik babi, munyi gung, munyi tawak, munyi benai, munyi engkerumung, munyi dadup, munyi tabuh gendang enggau nyawa mensia richah rami suah didinga orang ti nguan menua batang mandai nya. Tang meh tubuh mensia nadai dipeda nya, nya ga penyelai iya. Reti nya tadi, sungai ke dikumbai Mandai Mati tauka Mandai Jenuh tu endang begulai tauka nyaru batang mandai tang meh enda ulih peda kitai mensia ke ngembuan mata kasar baka tu iya. Antara menua kitai ti idup tu enggau menua Sebayan nemu kita. Semina nebal kulit terung aja. Nya, suah kita ninga neh. Orang tuai suah besema ka anang mayuh macham jaku enti kitai bejalai ke dalam kampung babas antu baruh dagu. Pia ku orang au. Kulit terung tu ba pengarap tuai endang iya kulit mata kitai. Nya meh kebuah lebuh mata kitai badu engkesap Tauka parai tadi au ke tinduk iya parai. Kitai lalu terengkah di menua baru ke dikumbai orang menua Sebayan. Pejalai semengat kitai tadi, semengat kitai ke udah mati tadi deh ke Sebayan kin endang neresa mayuh macham menua nyengkaum andau titi rawan. Nyadi andau titi rawan tu kenu ku jerita sida ke tuai deh badas amai wai menalan mesai leletan ini manang. Iya mega dikumbai orang titi begilik dudi dindik dulu lelunggik tesungkang punggang. Pun iya mua ke Iban lalu ujung iya tauka puchuk iya mua ke Sebayan. Nya. Ni enda takut kita ninga nya. Nyangka andau titi rawan tu meh utai ke dikumbai sida ke megai pengarap Islam iya nya Al-Sirat Al-Mustaqim tauka Titian Sirat. Au, nya iya tadi ku jaku bala laut tang ti kitai Iban andau titi rawan au pun ingat kita au pun iya tadi tunga ngagi menua kitai ke mensia idup tu tang puchuk iya tunga ke sebayan agi. Enti nuan bejalai ari pun tu ke ujung kin bereti nya tadi nuan udah amai-amai mati. Bah kati deh kala enda kita ninga cherita pasal orang ke udah parai. Nyi. Aku tu buya nudu aku tu taja maku tu laki rerana it tang enti sebut kantu nadai tekedanjung maku tu. Benung diberi mandi tang leda idup baru nya. Kala kita ninga orang mati benung diberi mandi sigi udah nadai kedap agi sigi temu orang parai. Tang maya lebuh diberi mandi iya entadi tak lalu tebatuk. Alu seput seput alu angkat alu idup baru. Nya. Bisi mega bisi mega ke nyelai iya tau ke benung disengai orang ba tengah tengah ruai tang udah nya iya nya tadi nyu nemu idup baru. Nya. Bisi kala ninga orang sakit raya nya tadi udah nadai seput agi tang meh tadi iya meh benung orang beterauh nyabak dia meh lalu ngeleda. Lalu pulai gerai nadai sakit agi baka selama. Pengudah ke gerai, nya meh tadi iya lalu nusi ke pejalai iya ke sebayan kin lalu betemu enggau niang aki ini tauka kaban belayan ke endang udah lama nadai ari suba. Nyi, ni kita wai agi ninga ke aku kita anang guai mindah kita au bedau ambih cherita kitai tu. Tu baru setengan. Ngai kita tu legi mekang mekang ninga aku nusi ke utai. Tembu ku dulu au. Nyi ngelimpang enda lama aku nyadi bulan tu ila asai ka aku bisi aku bepun enggau kitai nyerita ke pengingat tuai ke dikarang aku empu deh. Au ila kitai ninga iya au. Ang dalam dunya tu. Semina utai ke idup ke enseput endang ngembuan jalai keterubah ada enggau mati ti lebih kurang sebaka. Taja pan orang menua barat din jauh lebih maju agi ari segi teknologi, sains lalu udah ngindik kaki ngagai bulan tang sida mega enda ulih nagang pemati mensia enda nemu nampung seput awak ke idup baru baka selama. Nyangka ulih ngetanka seput orang ke sakit raya dalam kandang sehari dua aja tang ukai reti ngasuh iya idup meruan baka maya ke agi gerai. Naka ke diatu, bedau bisi teknologi tauka penemu sains ti ulih nagang pemati tauka ngidupka mensia ke udah parai lalu idup baru. Eh kati ke deh taja baka nya. Sekeda ari penemu kitai tu tadi deh mensia tu endang enda ngumbai pemarai tu pengujung cherita ba pengidup laban mayuh kitai pechaya bisi pengidup udah mati. Tau mati kitai ba dunya nyata tu tang idup baru ba dunya sebayan mayuh pengarap kitai pechaya ku utai nya au. Pengidup pengudah ti mati ukai nyerangkung pengidup selangkur tubuh tang meh pejalai semengat berarat. Ba penemu kitai Iban, iya tau dikumbai pejalai semengat ke menua Sebayan kin. Au, tubuh amai mudah mati tang semengat nya tadi enda mati. Dalam pekara pemati kamat, enda kala kitai ninga orang ke udah dikubur ke beminggu-minggu, betaun-taun, bebulan-bulan tau idup baru. Kala ba menua kita, iya ba menua kami tunga kulu beram tinjar kitu lalu bedau temu aku. Enti telipon udah mati idup baru bisi meh engku tu baka nya tadi baru abih padam cas ku idup baru telipon tadi nyi. Ti baka telipon nyamai meh udah mati ulih idup baru achuk ke tali charging nya idup meh bah baka ni kitai mensia deh ka nyadi achuk ke tali charging ari nih ngachuk nya deh nyadi ngachuk ari tumbung nyin. Adi ka ku macam. Ku bukai hari utai ka aku. Enti baka ulih dachuk lalu idup baru nyamai meh. Nyu nadai mati nyu rugi ga bala tukei sentubung nadai untung. Nya meh kebuah naka ke diatu lalu nadai siku orang ulih nusi pengasai sida ba sebayan din. Nyangka bisi orang ke amat-amat udah mati lalu angkat idup baru ketegal ti diidup enggau kuasa. Tang nya agi tau dikumbai semina cherita ke ditempa aja laban nadai bukti ti nyengala nyengenda. Ke mayuh agi kitai nya semina kala bemimpi ngasaika diri meda pengidup orang ke udah parai ba sebayan din. Tang taja pan baka nya utai nya tadi nadai bukti ti amai-amai madah ke udah datai tengkah sebayan din idup baru. Nyadi bala kaban semua bala peninga ke lebih-lebih agi bala subscriber aku nyi lenak tauka panjai agi pasal pengidup pengudah mati nya enda tentu deka nyadi dipejurai enggau silik ketegal ti nyerengkang penemu pengarap. Nya alai penemu nya dilempai ke ba siku-siku mensia. Legi enti kitai madah ka udah mati nulih idup baru lagi legi bala sida ke bukai ke ngembuan pengarap baru nya lagi bisi sekeda enggai ninga madah ku utai tu salah utai tu bula nya meh kebuah tadi aku enda nentu berani nampung utai tu panjai ke agi au kira ke naka tu aku ngeleka ke au nyadi chukup asai ke aku penemu senentang ba Batang Mandai tu dikongsi ke aku nyu nemu kita neh nama kebuah nama reti Batang Mandai tu au nyadi. Nya aja ari aku au wai semua terima kasih laban kita udah datai dah nemuai ba ruai channel Panggau Libau nya aja ari aku nya admin channel Panggau Libau nya Bujang Pegari ari Tuan Raja Sigat semat selalu bye bye.